nkhani imene ndabwera nayo pakadali pano ndi nkhani yokhudzana ndi Bakili Muluzi TV. Tonse amene timatsatira social media tikudziwa bwino kuti kuli tsamba la mchezo makamaka la YouTube komanso Facebook limene limadziwika ndi dzina loti Bakili Muluzi TV. Pabwera mpungwepungwe pakati pa asibambo awiri amene akukanganirana tsamba la masamba amenewa makamaka Bakili Muluzi TV. Pali Hazobel komanso James Makopa. Hazobel akupanga claim kuti ndi mwini wake weniweni wa Bakili Muluzi TV. Komanso James Makopa akufotokoza kuti iyeyu ndithu mzaka zingapo zambirazo adagwirapo ntchito ndi tsamba limene la Bakili Muluzi TV. Musaiwale kuti Bakili Muluzi TV yakhale kutsatidwa makamaka mulamuliro wa MCP. Paja iwo ndithu amang'alula ndithu boma limene la MCP nthawi imeneyo muzochitika zosiyanasiyana. So mtsiku la lero ndikhale ndili ndi mzanga pa programu ino kuti tifotokozerane kweni zinthu zake zikuyenda amotani. Inuyo chimene mungachite ndi kuti takhala pompo. Don't forget to subscribe, like, comment komanso kuika share pamenepa kuti ndithu tione kuti zinthu zake zikuyenda amotani. Ndi mzanga amene mukumuona pamenepayo. Ameneyu ndithu ndamene ndikhale ndithu ndikufotokozera naye nkhani ziwiri zitatu. Mzanga ndikupanga introduce kunena kuti tili ndi tsamba la Facebook komanso YouTube lotchulidwa dzina loti Bakili Muluzi TV. Ndikwatuluka mikhula ng'ona azibambo azithu awiri amene akupanga claim kuti onsewo ayagwira ntchito ku tsamba limeneli. Pali Hazobel komanso ndi James Makopa. Kandi I don't know if Makopa James Makopa. So iweyo ndi mmodzi mwa anthu amene nkhani imene ikuyitsata bwinobwino. Ndikufuna ndithu kuti choyambirira sanapite mkatikati mwa program imeneyi tangosiyanitsa pakati pa Hazobel komanso James Makopa. Tisamawawe mkatikati makamaka mpungwepungwe umene wabuka pakati pa anthu awiri amene pa social media. Okay, choyamba ndivomereze kuti mpungwepungweyo ulipo ndithu. And mpungwepungweyo monga momwe nzanga wanenera ndi wa James Makopa komanso amene ali Hazobel. So kuchokera makamaka pafunso lako kumene wandifunsa kuti ndingowasiyanisa motani. Ndi nanenso ndikufunseko funso kuti ndi asiyanise in terms of kuti zikuoneka kuti Bakili ndi uti kapena. Ndikufuna kuti powasiyanise pa kwake uonese kuna kuti kodi amene akuoneka kuti ndi mwini wake wa Bakili Muluzi TV ndi ndani, nanga amene anangozendewera ngalawa imeneyi ndi ndani. Komanso wasiyanitsa malinga ni mpungwepungwe wawo mwina kuti kodi uyu akuyankhula kuti chani uyu akuti chani. Tisanalowe ku mapost awo amene akuposta makamaka masamba amchezo. For anthu apart from kukhala ndi Bakili Muluzi TV ali ndi ma personal page accounts, ma pages awo. Hazobel ali ndi page lake, Bakili Muluzi TV ali ndi page lake amene ali Hazobel ali ndi page lake komanso Makopa James ngati zinthu zitatu. Bakili Muluzi TV ngati company komanso ma individuals amene akupanga claim kuti wina ndi mwini wa page limeneli, wina ndi munthu amene anagwira ntchito ku page imeneli. Takufotokoza ndithu ziwiri zitatu kuti mwina amene akutionera pakadali pano athe kutsatira bwino kuti kodi zinthu zake zikuyenda motani. Okay, choyamba kusiyanisa kwake ndikubwerese mu magawo awiri kuti amalawi mundimvesese mwachangu. Koyambirira tibwerere makamaka kuma details amene ali pa ground komanso pa social media achidziwikire ooneka. Tikapita pa YouTube channel cha Bakili Muluzi TV ndikukaona page imene ya Bakili Muluzi TV, tikaona kuti idasegulidwa mchaka chimenechi cha 2020. Tikabwereranso pa social media pa Facebook tikapezanso kuti Hazobel account yake adasegula 2020. Tikapita James tikaona kuti iye adasegula mchaka chake chosiyananso ndi 2020 yu. Wandimvesesa. Tikabwereranso makamaka pa tsamba la mchezo la Facebook tikapeza kuti apadabuka di mpungwepungwe amene wabukanso pakadali pano between James komanso Hazobel. Ndipo awiriwa mkangano wawo umene udabuka before kupatula umene ndingafotokoze pano pawo tikuona kuti Hazobel anamutchallenge James kuti ngati iwe udziwa kuti ndiye mwini wake wa Bakili Muluzi TV tangopanga video ya 2 minutes. Ndipo daona kudali mpaka na tsiku la lero talowa chaka chanyuwani komabe tikuona kuti James sanapange video palibe chimene adachita. And ndaonanso Hazobel yemweyo adapanga makamaka atapanga video yopitirira 2 minutes yo ku personal account yake. Osalinso ku Bakili Muluzi TV imene timayidziwa ifeyo. Koma ku personal account ya Hazobel kuli video ndende nane mabogera ya Bakili Muluzi TV. China ndi imene kuti pangisa makamaka kumaona kuti connection ili bwinobwino between Hazobel komanso Bakili Muluzi TV kusiyanisa ndi James Makopa. So mongosunga nthawi mwina ningofusa fuso ili kuti chimene chadzetsa mpungwepungwe meneyo
ndi chani. Fa tikuzuwa kuti pali china chake chimene chazesa mpungopungo. Sindifuna ndichifotokoze koma ndikuzuwa kuti ni nkhani ya za ndale chonchi. Zikuoneka kuti munthu wina mwa awiriwa amadya ndalama kwa anthu andale. Kuisa ntchito dzina Bakili Muluzi TV. Iweyo ngati munthu amene kuitsata bwino nkhani imene itangofotokoza kuti chimene chadzetsa mpungopungo umene kuti James Sima kopa atuluke poyera kuti ya ineyo ndagwira ntchito ndi Bakili Muluzi TV. Hazo nayo atuluke poyera kuti ya ine ndi bwino wake page imene. Iweyo ukuona kuti chimene chabweresa kugawanikana kwa anthu awiri amenewa ndi chani. Okay, kachikenaso ndiyambireso ndikuvomereza kuti alipo mwawiri mwaomo amene amadya ndithu maportion magawo enake aboma ndithu zimene zapangisa kuti munthu wina wake aoneze kuti uyu zione kuti akudya masuku anga pamutu. Apart from kudya ndalama za ndale zikuonekanso kuti kutengera shine imene inachitika pa YouTube komanso pa Facebook mongo kumbusana Bakili Muluzi TV page yokondedwa ndi amalawi ochuluka kwambiri muno dziko la Malawi. Ndiye wina maona zoti ine ndimayika effort kapanga edit ma videos anga kuika ma voice overs komano wina wake angotenga ma videos anga ndikumadyera mopanda pake. Ndi zimene zabweresa makamaka mpungwe umene ulipo opaka dali pano zimene zingandipangisa kuti ndilowe pa social media pomwepo tibwerese maumboni kwa amalawi osiyanasiyana amene amatipanga follow pano pa Nyasalande iye tumzanga tangolowa mwachangu pa social media pakuti uwerenge ziwiri zitatu zimene Vero Hazwero akulemba komanso Magopa James C akulemba ndipo mwina anthu omvera ndamene azika maganizo awo mu comment section imo malinga ndi mene zikumvekera pakadali pano kuti kodi mwini wake ndi ndani muzika mu comment section imo osawala kupanga subscribe ngati muli alendo pa YouTube channel chimene cha Nyasalande TV komanso osawala kuika like pamene papa kuti zinthu zonse ziyenda bwinobwino. Nzanga tapitiriza ndithu ndi ulendo wako owerenga zimene zalembedwa masamba mchezo anthu awiri amene. Okay, ndi chimene ndingapanga apa sindiwerenga ma post ochulukirapo kuchokera kwa account ya munthu wina komanso account ya munthu wina. Chifukwa ndikawerenga yawo wina kumali ma post onse ndi tifika mawa. Chifukwa kandano si woyamba takumbusa malawi zinzo. Udachitikapo ndipo wakhala chinthawi kena kuwabweraso kuyamba kuchitika kamba kuti anthu akuona zikuonekabe kuti akukulirana be makamaka mitima. So ndiyambira makamaka kwa James asi Magopa amene zikuoneka kuti akufuna azenderere dzina la Bakili Muluzi TV kena kuti pitano kwa makamaka Hazwero amene wapanga kale claim kuti ndi yeye komanso waonesa umboni umene uli kwa account yake. So uku ndingoona ko ma post makamaka usachepera 5 mwachangu kena kwa video mosunga nthawi tangowerenga awiri ukusoka werenga awiri. I think anthu James awiri kwina kusoka. I think anthu amene akutitsata pakali pano akamalizisa ku ma Facebook page yawo for maina out actually papa akawerenga the rest of the post komano for so far tangowerenga awiri uku kwa Hazwero so werenga awiri kuti video isachite kutalika kwambiri. So kuti anthu adziwa ndithu kuti chikuchitika ndi yani. Okay, kumene ndili ku so far ndi pa personal account ya James C Magopa kutengera mpungwe pakuonekase kuti panabwera mnkhani ina imene ikukhuzaso anomani zisale. So ndikawerenga post imene ilikuona kuti James Magopa adalemba kuti Hazwero ma screenshot anu aja momati nomani zisale ndi bulutu komanso osayamika ndili nawo. Bwana wakoyo umuze kuti olo upange maklipi 200 palibe chimene chita sinthe. Post yamba ndimeneyo kuchokera kwa James kusindika ndipo wachulaso zina muza Hazwero kuti ma screenshot ako makamaka amene umanena anomani zisale kuti ndi bulutu komanso munthu osayamika akuti ali nawo. Post imene ndi post number 1. Tikapita post number 2 James walemba kuti 2 hours ago imene akuti munthu oti ukazola mafuta umangokhala ngati wazola malovu thupi kukana. James Magopa umanena akuiponya beef kwa Hazwero ndi ma post a dialect palibezo kuti uyu akunena ABM ayi akupita dialect kwa Hazwero Bell. So since unandizowerenga ma post awiri ndi amenewo a live and dialect kuchokera pa personal account ya James C Magopa. So apa ndikuita so makamaka ku Hazwero Bell tione kuti Hazwero Bell naso adalemba kuti chani zokhuza naso ndi James C Magopa kamba kuti akatswira amene wazikuona kuti akuyangana ndithu chikho cha Bakili Muluzi TV. So Hazwero anayamba ndi post yokuti akuti osazalola makape akujaire pena muzikhala ngati wopenga. Hazwero anayamba ndi post imeneyo waposta pamenepa wapita adazabweso ndi post nayo kuti ine sindipanga ndakatulo ine ndi wa IT
ndibweranso ndi video kuti uziwe kuti ine si level yako. Kumuyankha James post ya dialect ndipo ikupitiriza ndikunena kuti iweyo uzipitiriza ndakatulo zakozo ndi makadeti opusawo. Ndoti makadeti opusa kunena noma ndi chisale nanga sikuja kuna kuero watchunga noma ndi chisale tikungolumikiza madotsi. Ndipo post yomwe yapitiriza ndikunena kuti ngati uli shasha panga video tikabwera pazana tikuonanso kuti Hazwebe wadachallenge James Makopa kuti iweyo ngati umazimva kuti ndi Bakili Muluzi TV tanguchita video ya 2 minutes. Ndipo Hazwebe wabwereranso ndikunena zomwezo pa post yomwe wanena kuti ngati uli shasha akuti panga video. Nkhondo imene ili pano nonse amene mukutionera ndi nkhondo yokanganira ndi chikho cha Bakili Muluzi TV. Bakili Muluzi TV ndi tsamba limene lilotchuka kwambiri, aliyense amene amatsata ndithu zochitika za mdziko muno amalitsatira. Limene ndithu kwa nthawi yayitali takhalisa kudziwa kuti mwini wake weniweni wa tsamba limene lili ndani. Kufikira masiku angapo apitawa pamene tinaona ndithu James Makopa atabwera poyera kunena kuti Hazwebe ndi amene amayendetsa Bakili Muluzi TV. Hazwebe sanayankhepo kufikira dzulo lero pamene akufotokoza kuti iyeyo ndi mwini wake weniweni wa Bakili Muluzi TV. Mayi ndiwo kunena kuti boma lapita lija limasaka anyamata amenewa chifukwa limachita zinthu zosaweruzika zina ndi zina zophwanya malamulo, ndipo amasakidwa kuti akagwidwa akayankhe mlandu, ndipo kunali kosayenera kuti anthu amenewa azionetse poyera. James Makopa anamangidwapo ndi boma la MCP kunena kuti anali mmodzi mwa anthu amene anali behind Bakili Muluzi TV, koma adatulutsidwa sizo zinakhala bwanji. Koma panopo Hazwebe ndi amene obwera poyera kunena kuti ndiye mwini wake wa Bakili Muluzi TV. Mzanga wimapayo ndi amene amafotokoza ndithu kuwerenga makomenti awiri atatu, mapost amene alemba anthu awiri amenewa komanso kuyikira ndemanga ziwiri zitatu. Chimene ndingakupempha tangoyikani maganizo anu mu comment section imo tisanasanzike. Mzanga tisanapite iwo mawu ako omaliza programu tikhoza kuyikamba tsiku lonse chifukwa ndi nkhani yoseketsa kwambiri. Komabe tingopanga to cut the story short, tangoyika ku maganizo ako awiri atatu kuti chimene chikuchitikachi ndi chani kuti kwene. Okay, maganizo anga oyamba ndi apempha Malawi kuti sinzinganira nazo kuti tithawiyamba tsiku lonse. Lezi mina ngachita angopanga ku subscribe chifukwa ife tikhabiri kubabe ndi ma update chifukwa ngani sidathe. Apart from zimenezo ndingopherapo mang'ombe kuchokera makamaka pa James Makopa komanso Hazwebe kuti akuluakulu amene wawa ndikhulupirira zoti anthu muli ndi maganizo osiyanasiyana kutengera kwa zimene zikuchitika mapost komanso zina ziwiri zitatu zimene akuyankhana. Koma chimene ndingayankhepo chimene ndingasimikizire ndicho kuti awiriwa ndizokuti adakhalapo pasi ndikucheza akudziwana kuti uyu ndi wakuti uyu ndi wakuti. Ndipo zimene zikuchitika pa social mediazo tisasimikizire kuti ndizokochana, koma tingokhulupirira zoti anthu awiriwa akuyankhanadi kuti uyu akayankhula uyu zimwamubweteka makamaka ndi zimene zimwapangisanso kuti uyu apite pa social media ndi kuyankha zinthu zomwezo. Chabwino posadetsa nthawi tingoti mukhale tsiku lopambana, tapanga subscribe, like, comment komanso share. Until that next time tingoti makomano onse zikomo.